Je n'oublierai jamais ce soir-là. La porte de l'appartement s'ouvrit brutalement. Et Amandine se tenait là. Trempée par la pluie parisienne. Les yeux rougis par les larmes. Angélique. Murmure-t-elle d'une voix brisée. Ton fils. Il sait tout. Je n'oublierai jamais ce soir-là. La porte de l'appartement s'ouvrit brutalement. Et Amandine se tenait là. Trempée par la pluie parisienne. Les yeux rougis par les larmes. Angélique. Murmura-t-elle d'une voix brisée. Ton fils. Il sait tout. Mon cœur s'arrêta net. Le thé que je tenais se renversa sur le parquet ancien de notre petit appartement du Marais, tachant le bois comme une blessure ouverte. Amandine. Ma belle Amandine. Si jeune. Si fragile dans sa vulnérabilité. Avança d'un pas chancelant. À 19 ans. Elle portait encore cette innocence qui m'avait fait tomber amoureuse d'elle. Malgré tout. Malgré l'abîme qui nous séparait. Je m'appelais Angélique Moreau. 38 ans. Professeure de littérature à la Sorbonne. Veuve depuis 5 ans. Depuis que mon mari, Pierre, avait succombé à ce cancer foudroyant qui l'avait emporté en quelques mois. Nous avions eu un fils. Lucas. Alors âgé de 14 ans. Lucas. Mon trésor. Mon pilier dans la tempête du deuil. Il avait grandi trop vite. Devenant un jeune homme de 19 ans maintenant. Étudiant en architecture. Sérieux. Réservé. Avec ses yeux bleus hérités de son père. Et puis il y avait Amandine. Amandine Duval. Ma étudiante brillante. Passionnée par Baudelaire et Rimbaud. Elle était entrée dans ma vie lors d'un séminaire sur la poésie symboliste. Ses analyses étaient profondes. Ses questions percutantes. Peu à peu. Nos discussions s'étaient prolongées après les cours. Dans les cafés du quartier latin. Un regard. Un sourire. Une main qui effleurait la mienne en tendant un livre. L'attirance avait été immédiate. Irrésistible. Terrifiante. Dans une société française où l'amour lesbien n'était plus tabou depuis longtemps. Notre différence d'âge 19 ans et surtout mon statut de mère. De veuve respectable. Rendait cette relation explosive. Mais le pire. Le secret le plus lourd. Était ailleurs. Amandine n'était pas une étudiante ordinaire. Non. Elle était la fille que Pierre avait eue d'une liaison brève. Avant notre mariage. Une enfant qu'il avait reconnue tardivement. Mais qu'il n'avait presque pas vue. À sa mort. Il m'avait tout avoué sur son lit d'hôpital. Les larmes aux yeux, Angélique. Pardonne-moi. Elle s'appelle Amandine. Prends soin d'elle si tu peux. J'avais retrouvé Amandine. Alors adolescente orpheline de mère. Et je l'avais aidée financièrement. Discrètement. Elle ignorait tout de son lien avec Pierre. Jusqu'à ce que notre amour naisse. Et que je garde ce secret enfoui. Par peur de la détruire. Par peur de tout perdre. Ce soir-là. Sous la pluie battante. Amandine s'effondra dans mes bras. Lucas a trouvé des lettres. Sanglota-t-elle. Des lettres que tu m'avais écrites. Il m'a vu les lire dans ma chambre. Il a compris que nous. Je la serrai contre moi. Sentant son corps frêle trembler. L'appartement. Avec ses livres empilés et ses photos de famille.
sembla soudain trop petit. Étouffant. Lucas vivait encore avec moi. Bien qu'il ait son propre studio près de l'université. Il rentrait souvent. Pour dîner. Pour parler. Mon fils chéri. Qui avait tant souffert de la perte de son père. Comment avait-il réagi? Je n'osais imaginer. Phénomène de colère? De dégoût? En France, l'homosexualité était acceptée. Mais une mère aimant une femme si jeune? Presque de l'âge de son fils. Et ce secret de sang qui nous liait sans qu'Amandine le sache. Il est parti en claquant la porte? Continua Amandine. Il m'a crié, comment as-tu pu? Elle est ma mère. Et puis. Il a dit quelque chose d'étrange. Demande-lui qui est vraiment ton père. Mon sang se glaça. Lucas savait. Comment? Pierre avait dû laisser des traces. Des documents. Ou peut-être avait-il fouillé dans mes affaires après avoir découvert notre relation. Je reculai, regardant Amandine avec horreur. Ses yeux bleus, si purs, me suppliaient. Qu'est-ce qu'il voulait dire? Angélique? Je ne pouvais plus mentir. Les mots sortirent. Rauque. Douloureux, Amandine. Pierre. Ton père biologique. C'était mon mari. Le silence qui suivit fut assourdissant. Amandine pâlit. Recula comme si je l'avais frappée. Quoi? Tu savais? Depuis le début? Les larmes coulèrent sur ses joues. Tu m'as laissé t'aimer en sachant que nous sommes demi-sœurs? Non. Pas demi-sœurs. Pierre n'était pas mon sang, mais le sien. Mais l'inceste moral, la trahison. C'était pire. Elle s'enfuit sous la pluie. Je restai seule, brisée, le cœur en miettes. Les jours suivants furent un cauchemar. Lucas ne répondait pas à mes appels. Amandine avait disparu, probablement chez une amie. Je errais dans Paris, le long de la Seine, sous les ponts illuminés, cherchant des réponses dans le vent froid de l'hiver. Je me rappelais notre rencontre. Amandine, avec son enthousiasme juvénile, débattant de les fleurs du mal. Moi, veuve solitaire, retrouvant la passion à travers ses yeux. Nos premiers baisers volés dans un parc. Nos nuits à parler jusqu'à l'aube. Nos promesses d'un avenir malgré les regards. Mais le secret m'avait rongé. J'aurais dû tout lui dire dès le début. Maintenant, tout était détruit. Un soir, Lucas rentra enfin. Son visage était dur, fermé. Maman, dit-il d'une voix froide. Comment as-tu pu? Avec elle? Elle a l'âge que j'aurais pu avoir comme sœur. Je pleurais, lui expliquant le deuil, la solitude, l'amour inattendu. Et ce secret sur son père. Papa me l'avait confié. Je voulais la protéger. Lucas secoua la tête. Tu nous as tous trahis. Papa inclus. Il partit vivre chez un ami. J'étais seule. Pourtant, au fond de moi, une détermination naissait. Je devais retrouver Amandine. Lui expliquer. Lui dire que notre amour, malgré tout,
était pure. Les semaines passèrent dans un brouillard de douleur. Paris, avec ses lumières de Noël encore accrochées aux Champs-Élysées, me semblait ironique, cruel. Je marchais des heures, du Louvre à Montmartre, cherchant le visage d'Amandine dans la foule. Je l'avais enfin retrouvée, par une amie commune. Elle vivait dans un petit studio à Belleville, évitant la fac. Quand je frappai à sa porte, elle ouvrit, les yeux cernés, plus mince. Va-t'en, Angélique, dit-elle d'une voix lasse. Mais je ne partis pas. Je restai sur le seuil, sous la lumière crue de l'escalier. Écoute-moi. S'il te plaît. Juste une fois. Elle hésita, puis me laissa entrer. Le studio était minuscule. Livres éparpillés. Une photo de sa mère défunte sur la table. Nous nous assîmes. Distantes. Amandine. Comment sais-je? Pierre a eu une aventure avant de me rencontrer. Ta mère est tombée enceinte. Il t'a reconnu, mais il n'a pas été présent. À sa mort, il m'a tout avoué. Il voulait que je veille sur toi. Elle écoutait, les bras croisés. Et tu m'as aidé. Comme une grande sœur? Ou comme une mère? Au début? Oui. Anonymement. Puis tu t'es inscrite à la Sorbonne. Quand je t'ai vue en cours, ma voix se brisa. L'attirance a été plus forte que tout. J'ai lutté. Crois-moi. Mais je suis tombée amoureuse. Follement. Amandine détourna le regard. Et tu n'as rien dit. Tu m'as laissé aimer la femme de mon père. La belle-mère que je n'ai jamais connue. Les mots étaient durs. Juste. Je pleurais. J'avais peur. Peur de te perdre avant même de t'avoir. Elle se leva. Agitée. Et maintenant? Lucas me hait. Il pense que je suis une intrigante qui a séduit sa mère. Lucas. Mon fils. La culpabilité me rongeait. Il avait perdu son père? Et maintenant? Il me perdait moi. Dans cette relation qu'il jugeait monstrueuse. Il finira par comprendre? Murmurai-je. Amandine rit amèrement. Comprendre quoi? Que sa mère aime la fille illégitime de son père? C'est une tragédie grecque? Angélique. Pourtant, dans ses yeux, je vis une faille. Une hésitation. Elle s'approcha. Toucha mon visage. Je t'aime encore. Malgré la haine. Malgré la trahison. C'est ça qui me tue. Nous nous embrassâmes. Désespérément. Comme des naufragés. Mais ce baiser était teinté de sel des larmes. Les jours suivants, nous nous vîmes en secret. Des promenades nocturnes le long du canal Saint-Martin. Des cafés discrets. Amandine luttait avec sa colère. Son dégoût moral. Sociétalement. Ce n'est pas de l'inceste, disait-elle. Mais émotionnellement. Moi. Je portais le poids de la mère indigne. Lucas refusait tout contact. J'appris par des amis qu'il buvait trop. Qu'il ratait ses cours. Un soir, il apparut à l'appartement.
ivre, furieux. Tu la vois encore? Cria-t-il. Cette fille. Je tentais de le calmer. Lucas. C'est compliqué. Amandine n'a rien su jusqu'à récemment. Il explosa, et toi? Tu savais. Tu as profité d'elle. Les mots me blessèrent profondément. Mon fils. Me voyant comme une prédatrice. La phraséologie française est riche en débats sur l'âge et le pouvoir. Mais là, c'était ma vie. Amandine arriva à ce moment, alertée par un message. La confrontation fut violente. Sors de chez nous, hurla Lucas à Amandine. Tu as détruit ma famille. Amandine, courageuse, répondit, ta mère m'aime. Et je l'aime. Ton père. Il nous a liés sans le vouloir. Lucas pâlit. Mon père? Il t'a abandonné. Et maintenant? Tu prends sa place auprès de sa femme? La dispute dégénéra. Lucas partit en claquant la porte, menaçant de tout raconter à la famille élargie. Aux collègues. La peur s'installa. Ma carrière à la Sorbonne pouvait être ruinée par le scandale. En France, les relations professeur-étudiante sont mal vues. Surtout avec cette couche familiale. Amandine proposa, partons. Allons ailleurs. Lyon. Marseille. Une nouvelle vie. Mais abandonner Lucas? Impossible. Le conflit intérieur me déchirait. Amour pour Amandine. Devoir maternel envers Lucas. Puis vint la nouvelle inattendue. Amandine était enceinte. Non. Pas possible, nous n'avions. Attends. Non. Dans notre relation? Pas de. Attends. Erreur. Non. Ce n'est pas ça. Non. Une fausse alerte. Mais l'idée me terrifia. Non. Le vrai choc fut autre. Le vrai choc vint un matin de janvier. Sous une neige fine qui recouvrait Paris d'un manteau blanc purificateur. Amandine m'appela. Voix tremblante, angélique. Il faut que je te voie. C'est important. Nous nous retrouvâmes au jardin des Tuileries. Désert en hiver. Elle tenait une enveloppe. C'est un test ADN? Dit-elle. J'ai demandé à Lucas un cheveu. En secret. Pour vérifier. Mon cœur battit fort. Pierre avait-il vraiment été son père? Il y avait eu des doutes? Sa mère ayant eu d'autres liaisons. Elle ouvrit l'enveloppe. Négatif. Pierre n'était pas mon père biologique. Le soulagement fut immense. Pas de lien de sang. Le secret de Pierre était une erreur? Une assumption. Mais pourquoi Pierre l'avait-il cru? Sa mère lui avait dit. Pour l'argent peut-être. Amandine pleura de joie mêlée de rage. Tout ce souffrance pour rien. Tu as gardé un secret faux. Je m'effondrai sur un banc. La culpabilité redoublait. Mais cela changeait tout. Plus de barrières familiales. Seulement l'âge. La relation professeur-étudiante. Et Lucas. Nous décidâmes de tout dire à Lucas. Il accepta de nous rencontrer. Dans un café neutre près de Bastille. L'atmosphère était tendue. Lucas. Amaigri.
nous fixa froidement. Amandine expliqua le test ADN. Ton père croyait être le mien? Mais non. Lucas haussa les épaules. Et alors? Ça n'efface pas que ma mère sort avec une fille de mon âge. Je pris la parole. Lucas. J'ai fait des erreurs. J'aurais dû te parler plus tôt. Mais mon amour pour Amandine est vrai. Il m'a sauvé de la solitude après la mort de ton père. Il se leva. Tu penses à toi. Pas à moi. J'ai perdu papa. Et maintenant? Je perds ma mère dans cette aberration. Il partit. Le rejet fut douloureux. Les mois passèrent. Amandine et moi vivions ensemble. Discrètement. Elle changea d'université. Pour éviter les ragots. Mais Lucas sombra. Accident de moto mineur. Dispute. Il nous blâmait. Puis le drame. Un appel de l'hôpital, Lucas avait fait une tentative. Pas mortelle. Mais grave. Je accourus. Il était là. Pâle. Branché. Maman. Murmura-t-il en me voyant. Pardon. Les larmes coulèrent. Réconciliation fragile. Amandine resta en retrait. Respectant. Lucas guérit lentement. Il accepta peu à peu Amandine. Non comme belle-mère. Mais comme compagne de sa mère. La guérison de Lucas fut lente. Parsemée de rechutes. Il revint vivre à l'appartement. Pour surveillance. La cohabitation avec Amandine fut tendue au début. Regards évités. Silence lourd. Un soir. Autour d'un dîner simple ratatouille et vin rouge, Lucas parla enfin. Je ne comprends pas votre amour. Mais je vois que vous êtes heureuse. Et après papa? Tu méritais du bonheur? Maman. Amandine. Émue. Ajouta, je n'ai jamais voulu prendre la place de quiconque. Lucas hocha la tête. Et ce faux secret. Papa s'est trompé. Mais il voulait bien faire. Nous parlâmes tard dans la nuit. Des souvenirs de Pierre? Du deuil partagé. Peu à peu. Une famille recomposée naquit. Étrange. Atypique. Mais sincère. Pourtant, un nouveau conflit surgit. La famille élargie apprit. Ma sœur, conservatrice, coupa les ponts. Une honte. Angélique. Avec une gamine. Les collègues murmurèrent. Je perdis des invitations à des colloques. Amandine souffrit du jugement. En France, on se dit tolérant. Mais pour les lesbiennes d'âge différent. Nous luttâmes ensemble. Soutien de groupe LGBTQ. Thérapie. Le haut point dramatique vint lors d'une confrontation avec ma sœur à un repas familial forcé. Elle accusa Amandine d'opportunisme. La dispute fut violente. Mots irréparables. Lucas prit notre défense. Ma mère a le droit d'aimer qui elle veut. Ma sœur partit. Mais plus tard, s'excusa par lettre. Les années passèrent. Paris changea autour de nous. Mais notre lien se renforça. Amandine obtint son diplôme. Devint écrivaine. Son premier roman,
inspiré de notre histoire, fut un succès discret, acclamé pour sa profondeur émotionnelle. Lucas se maria, eut un enfant. Il nous présenta sa femme, qui accepta notre couple avec naturel. Je pris ma retraite de l'enseignement. Nous voyageâmes Provence, Bretagne. Un soir, sur le pont des Arts, sous les lumières, Amandine me demanda: « Regrettes-tu » Je la regardai. Ses cheveux grisonnants prématurés. Ses yeux toujours bleus. Jamais. Tu m'as sauvée. Nous nous embrassâmes, indifférentes aux passants. Lucas nous rejoignit parfois, avec son enfant. Une famille non conventionnelle, mais aimante. Le secret faux avait failli nous détruire, mais la vérité nous avait libérés. L'amour, malgré les tempêtes, avait triomphé. Humain, imparfait, profond.